Jani hulam siadari lapas haton ulos pasamat. Unang dibereng na boru tobal dot hafal na tipis nate. Songonod dope nabuhi tarpatuhupan ni Rajani hulam dia pala dia tihaon. Asang giat kita marsi tamyang-tamyangan. Boy tetap na boru sehat, amang boru sehat taba margugu marhite-hite ulau tasadarion. Kami manamyakon tua mata de bata ase peng sorma tua na boru dohot amang boru tujulan di Eropa itu pahopu satu nomor ini satu nomor nomo di matam yang nami na boru dohot amang boru lasir rohanami dia pala ditikion atong marhiteoni ase anggia masong na dok ni nama tua si dohonon nami asa sah masulu nitugu tu batean nung asati pasatami ulas pasamo to masamo na uli na dengam mo namang boru do tamang boru tudujulon ni ron sama to panggabian sama to parhoran Emma tu musik ulos pasamo to ulos na uli singat sarap niro basa ato kumatu hoy silasa basa ato kumatu hoy to pinari buat kamu Boras Pirsun, Boras Pir. boras Pasti gue pamut. Emma tu. di boru nami di las nirohanami
dinaung majalo pasu-pasu pardongan saripiok kamu dianggo hata siak kami bahatani debata nagabe bohal muido nakingani molo dingot tamudo penakingani ate di Filipi 2 ayat 2 iman nagabe si pengoton nam jadi marhitei dison pasahaton nami songon tadani holong nami dohok dipitani tangyang nami ase ulus nagajangon gajang ma pardongan saripion muna gajang dihamu diaka umur songonon dia kal pasahat tamion ni tanggo uluson ni songoni nang dang tanggo ni di parumah tanggo muna hanak kujuluan narion ni asa ulus holong maon dihamu dina mangarahut di pardongan saripionmu hanok kujuluan narion ni asa songonon na boy hupasahat tami las ni roha dipita di tangyang nami jala dohonon nami ma songon naido ni nama tuari asa tu butuh si korong di dolok ni purbatua tubuh anak tubuh buru mahamu dongamu saur matu jala ulus na gajangon ni patadani dia ka gajang ni holong nami dohot ulus holong nakinganon ni idonahu pasahat tami di bagasa partikianon langsongon ni disude dia karancana ni gulmi ningolumu di pardongan saripeonmu asa tongtong di pasu-pasu Tuhan dipasaut dia kasakapmu asa manang tu dia hamu dinalaho mangulahon dia ka ulawmu tongtong di bata nama masu-masu jala dohonon nami dihatani nama Tuhan ada madokon asa lomaksi jojuang lomakso binabuan tu dia hamu hela nami dohot boru nami mangalaka tu si mahamu tongtong dapotan dia ka parsaulian asa songonon uluson ni mangulusi di pardagingon maon alayang go ulus ni todi debatado na mangalehon las marohamu jala sahat sulu sahat tinogutu batean upasahat tami songot tadani holong nami dihamu na dua atau ngasih marohani debata sahat mahamu na dua sahat tu panggabiat tu parhorasan alani pada nami songot pasahaton tadani holong nami baima musina nung ngadiboto pada nami boru hasianku borhat maho Tuhan tuangoni nang majalo pasu-pasu hosia Tuhani ingodaina hatani panditai hela hela dana burju ajarida mamboruki lumobi mamuse dia kaadap bataki asa martada madarna hulehoni burju mahoinang mangaju si aromabi burju maho amang hela namar dongan saribei asa horas habi nanti digalhomo jala sangat habi natua mo ras laos di aton nabi ma songon dina manggohi dia ka adat ni habata kotai napata taridahom mananakingane di hotni dia ka dalihan natului asa soba marhula-hula elek mardonga elek marburu jala burju mardonga sahuta jala on songon madar hela hataridaan ni nakingani doi di dalihan natului asa pakeomu maon di namangulahon dia ka adat di tongani hita dia ka namarhula boru jala di pangiduan nami dianggo madaron anggo halak madok nakingani dipakeon ni tuikon di parada tuddo jala mangulusi
daging doon. Anggo kami jelas dohonon nami dang bui pakai muatu parjudian. Idonggo siak kami. Jala iko mangulahon dia ka adat doon ni. Dihita dia ka namar hula boru, dia ka namar dongat tubuh, maradopod dia ka dia boru. Jadi songono pion lasma rohani helanami. Musik. Binasa dan dituhani Tusoboy sirangoi Bosma roham hidang berubi Dong aku gawe sahur matua. Ya adong do pedohonomu. Akasi ulus bangarade mak. Bapa tua manang pamarai opalpon. Unang dodo. Buat kursi son naboru. Bapak udah opus cinta termarjajar maison. Pamarai bapak Arsi balianam mahita. Hahadihela Pak Angel. Wah, Ido. nah korektor bagus sisan. Terus ka papuara muna tujulun daron. Atong doron nami tong sana dok nama tuang. Asa ni patiko kujur na tu dulu tapian hudiamu amang baru dan baru mengalahkan sasi dapat ka persaulian. Pasat musik. Pita tulang. Musik. Iya, masuk. Dia mang boru nami ate hamu kana marhamarangki tong do songon nai do nama tu seron nami asalas roh nami do las rohamu balitang mapagabe tu madal hustadon harita do gabe asal madengga kita marsi pololon musik Ulosot. Kucina, iya, unang manggo. Hai, selamat bahagia mah, senggiat mah jadi rumah tangga na jadi contoh ke depannya. Dang pala gunangnya hataku, halani satu kinai marpanginir daw, iko maret jadi naw, tu hitokku. Persari peoni ikon bengedoho ikot hata tuani tungna so jadi sirang so sinirangi hamatea Bolengkan parangeru idoha sangapun ni tua-tua ni Batari dama naboru ni
jauh Mai botoku di bagas ngolumi Makolu baito di rohami Ajar di damami ngolumi Firmato di gonggong Tuhani persari beomi Namanjaro Bariludo Berusia kani Damang dainani Jalan sarang Bahonoku Botoku Batu hadir Di tongani rumah tangga Kaulo laikom Jala burjumaho Naboru simatuani Atau pamito dililit andormi Dot tulai jadi saya mau main sebagai kenang-kenangan don tu kakak nong songoni tulai songoni pelas ma rohamu Martino doh nomor hamaranggi perjolo mah amang udah nah baik ketam nah Akasu tobolo na maramarangi ya parjolo tulang. Ulur ma. Jadi melihat ya mah di pungwata. Halo, nang pola mangadiong be kita. Ala partikian. Baik kamu lagu di partai baik kamu. Iya deh. Langsung mape ora jalan.
rapita parete si vede la be sulle ina sulle rapita parete si vede la be sulle ina sulle rapita parete si vede la be sulle ina sulle rapita parete si vede la be. Hula-hula namin siya dari. O mahamyak kaburu muna. Gabi amang bro. Namar soaraon. O maburu na tua-tua. Gabi. O Las mana dorohan po- amang amang bro. Ako matubuli na buru muna siya pulan. Gauli. Sirialam ma tubuli na buru muna siya kangan. Gabi amang bro. Si Jausim ma tubuli na buru muna siya Iya. matubuli. Olo. Alay mo lo sosala. Mau lihat di Tuhan ini. Atau rasa hodok kataku. Unang buruk ko panahon ko warmo. Si Romulus mo. Hodak ko boto manang isa guar. Alay si Tuhan kamu mangula di pamarenta. Takena ho boto ho guru. Butuh lapatan di guru. Guru digugu dan ditiru. Jadi Amin. molo gurui, molo ijolo pe, adong tokoh pendidikan madokon. Di jolo si utono. Itonga-tonga, omma si tiruo. Iburi mendoro. Imaulo mo. Amin. Yaku boto nasuhun. Ya Romulus, unang muruk ko. Ayaw sa tarsonggo dua. Merumilok ko. Ay somangoli, rolo bilang mo. Ang uluray. Aku tu, jadi aku tu tiki lu dah habis. Jadi Allah pamong doh. Jadi horo si syukuran di akak warga na di son. Allah horo si syukuran di akak warga, ho inang, ayang ho opung do apalah like, ho inang tadi pamok ko. Iko pasang songomu maison PKK. Pendidikan kesejahteraan keluarga. Asa papu saluna. Aka inatao. Asa buhay marpu saluna. Buhay mendukung. Ulaw ni nyon parsodukmon. Amata. Ay ngadu. Bama dorok tu. Ako siya ni. Nga. Amo. Asibaran niya batari bata. Aka budaya ni. Las marohamuna. Mula sa kuni ipan ng pasatami. Saha ni Solu. Saha tubotean. Sa mahita pamulu, sa tupang gabian, Emma betul. Emma Isa betul. parjulis benulus. Sit nami. Nang pasaton. Kado hami tu paromen nami. Baik majori hami Laguna Selayang Pandang. Selayang pada hati di dalam laga bergoncang. Jangan ragu dan jangan bimbang. Ini lagu selayang pada. Lama sudah tidak kelana. Dikirim pun dari lama tak ku pandang. Hati dan bimbang lama tak ku pandang.
due tara alusi maito suruan di alam abata Wolona olohoan sani lehon tada mata tinggi 10 dua roh titina barbata la gorena saira gorena saira gorena saira gorena la gorena saira gorena saira gorena saira gorena amang sidolion na lehonon na ninananda tuise lehonon na turupan na soninanda amang raja doliso masidukun margo marga asatang kasino manang pohamar turota ya gorena saira gorena saira gorena saira gorena la gorena saira gorena saira gorena saira gorena Tuhan naruk memberepan orang hubat dasa dari orang ija naruk menjalo pamasumasuon boru pok Taberek kula ulat tamak katay. hanami tulang mu Jesse makatahon lang piga betok kanay marpoda cuma dong dua tok kana hatay nama tua membangun rumah tangga itu memang harus berpikiran terang tenang kepala dingin artinya asok marsisukunan nangit marsibalosan artinya unang tutur lang pumibek kita hata anggo dang beto hita do buktina jadi maksud nami sih nang mana siam nalau membangun rumah tangga dalam arti saling menjaga komunikasi tetap dihamu kami songonon kanami neberehon hanami bena siam ida na siam bani nilai ni siam mai gabe patambah pasu-pasu hubani keluarga na siam Matongon. Masa mga tao sigo pa kulang-kulang otik susadia be naboy tarbo kanami to tulang mo todong muna tuat na mamanggo ki pasu-pasuna pat gulipat magundur marbuah hujabe na siya malupat tongtong manaputan tua oras saburan ma ibuan huban tudan horas mahidaganupan sa itongtong itu pagituan so naay manaboy tarhatok kanami kumbani tulang purba ase Satu sinaga. Apalagi leki ayat tu si hamuon noy Gabe tulang. kalau tu godak pe itio panggiboru di son ulus ni tulang ta rumah horbo nasoboy mang ulusun Gabe tulang. upengat tenon Gabe. ayat tu si hamu beyate Gabe. ulus ni rumah horbo Iya. nasian utapoh Gabe. hopok kalat dulu jadi pas satu hami bahami mang ulusun ala di pas tamudo tuhor ni si Jesse tu sulak tayate Gabe matulang. Masya tusam mahita. Iya. Jadi songoni manang diho amang opulito. Tabba sehat tu amang dohot opulito boru ate. Ngarobe parumain be siak kangani. Anggiat di pasu-pasu tuhat tanasida tibudi lilitiat dorna tordapok mupahok pupang kuarani ate. Amin. Ido. Songoni manang diho amang pun satonga. Alayang ko ijabun ni si matuam. Ikut tulang memahami atau enggak. Wala dijabun si matuam. Ang wajib. Alam urukan no pendamping ni. Molo sa kokko tulang molo do kokko mang boru husinage jabuni si matuam muruk duan noni. Igotil huan nonate. Ang koy kon wajib do hono mutulang nim mudotong dah. Itu dah. Oke. Ido. Jadi songoni mak dison adong do dipatu pahami sian tulang mulaiku Gabe. ala tulangmu tolu na apala kaddu opung getok hauli homma ate yes tulang di bapak Nauli Raindo, tulang. parsadana asing niya kahulus solo Gabe. jadi songoni ba tangiang nami songoni dok ni nama tua pinatiko kujur tu dolo ni tapi ya tu dia mangalak kasari si mana batak parsaulia Hebat itu. asa tu buat lala tu buat sikoru di dolo ni purba tua tu banana mahamu tua boru dong amuna mai saur matu Hebat itu. tu
Nunga sahat pamasu-masu muna di hari sadarion. Sahat tamu manggalar adat nagok. Giat songon idok ni hatani si tua-tua. Sahat-sahat ni solo mas sahat tu botean dan 3 ras. Toho di tiurin di bulan. Nunga sahat sadarion pasahat adat nagok kamu. Sahat manok pasahaton nami ulos si ganjang rabu. Ang giat masahat napar bula boru. Tupang gabian tupar horasan. Saya tong-tong ma di pasu-pasu tu. Songon ni mas sinaga uduti abang Pasahat kami mau bona tulang. Pere ulos sanami benesya malagu si malungun. Seria kita manorto, dia pahita magen pas manorto, mangalo aloha kadu kasidoho.
Jadi bahwa dia mau hula-hula nami saluhuna di horong. Ala pasahatok kewajiban mahame. Tubo rumuli dot Sipangoli. Ban musik na nomor 2 putusin. Ate nat tulang dok tulang. Jadi kalau jumlah total na di son 2.270.000. Bodoh kita bersepatorangan bersogok bola dong dia kena kurang. Jadi son kami punguan dari Ronatio doh nami do tong son dok di situ atuai. Siti di pena segop pagolang-golang pangarahuna. Oh ti so sadia pena bo di papu punguan di Ronatio. Siabat tade batabat tong menebek kapasupasuna. Matutu. Lanjut. Kamu salut hula-hula nami. Alamat zalo dua mau di pertikianon. Di son adong dua reka na. Molodong na orang lobi langsung telepon kamu awate. Jumlahna 3 juta. 5 punguan sirasonang. Hubado perincian 3 nama zalo tolu, 3 nama zalo 2, 3 nama zalo sada. Adong dua reka na. Napaduahon si Juli jagal. Kita merjumlah 22 halak. Mau rumah sada suhut. Double sada hali 200 pungu sude 4.200.000. Jadi sonima siap penguan songon dot si tua modohon nami si titik si gopama orang pada pangrona tung sonope dos nirohatta di punguan sirja sonang dohot sarikat jagal saya di tempat hatta madihita pasu-pasuna diak karena make. Matutu. Lanjut. Baru nami. Grabe tulang. Naung tapuka punguata si Juli sama osir. Jadaon si dohonon nami do tu lay nami. Dibuka punguanon Juli sama osir amana do buruna doho do hula-hulana. Ima di pernikahan ni amang burun di tanggal 10 sia bulan sia tahun 75 40 sia tahun na lewat. Jadi songonari pengulion anak ma amang burun tanggal 12 bulan sia tahun 2024 40 tahun na lewat. Jadi on unik do pungaton. Jadi songon ima amang buru di son adong hupa punguhami songon nata sepekati sakaleng boras marasam 200.000. Jumlah ni anggota ta 22 halak. Mau rumah hamu hasuhuton 20 sada halak. Nama bayar 2 hali 4 talak. Jadi 20 sada tambah 4 25 hali 200.000 5 juta. Songonima nabuhi papungupunguan adong hatani nama tua titin mana tinopa golang-golang pengaruhna tung sonope nabuhi papungupunguan asima rohani tuhata saya ditebay madihita pasu-pasuna. Matutu. Segala lubis borudot ibeberena iya hita ono pulonom kakak jadi hamu masuhut jadi ono plima ma songonom mahatoranganna 30 pitu kakak hali 30 1.110.000 10 tolu kakak hali 10 anang tul hali mamajalo jumlahna 1.170 10 tolu kakak hali 10 720 jadi 2 nang majalo 4 tali gabe 120 berarti 240 totalna sudah 3.300.000 alai dohoton kita anggota ni si Jule namar sirupan 40 sada halak jadi hamu masada suhut alai dong nama bayar dabal jadi jumlahna sudah 4.100.000 songonima melihat ma amalata di bungata songonima amang boru sesuai do kesepakatan bahwasana di bagas sadarion nama calo do amang boru do naboru sari kata barita teh songon rincianna dong do dison na bayar 4 sada
na bayar tolu onom, na bayar 2 22, na bayar sada 45. Jadi jumlahnya sudah berudah amang baru globalnya sudah 7.225.000 lunas sudah berudah. Ale maratawa dong akta kesilapan nami berhitung bodo kita masih persepatan kasam muse. Hatan ini nabatu di dohon nami na boru amang boru terlumba itu pengantin asa titin natin opa hodong les di rumah. Tusong rope angkaran dasar na boy terpapungu dos ni rohata marupa kamata di bata ditabay matong dihita pas-pasuna. Matutu. Masih sari kata berita mulate. Lanjut. Persaholongan. Jadi di son alamat jalo do hasuhuton. Lima na majalo pamasu-masu perbagasan anak kota. Jadi kita berjumlah 25 halak. Sadama hamu jadi 34 mak. 34 kali 150 berjumlah mak 5.100.000. Molotung adong akan hurang boy kita marsi patakasan. Pergunahom mon anggia una suman una denggan asrima be aluna sude kan. Jadi sarika kibot hita marjumlah 20 sada 22 hian ngale ngakaluar inang nahinan tinggal maita 20 sada keluar mahmu suhut tinggal 20 hali 150 tolu juta oti godang inanguda nata papungui saya dipasu-pasu Tuhan mai gabe berkat dihamu amin mang boru dok na boru rodo hamido ngasasarika musyad damanit na jumurlang dilas ni rohanami iman marhajabun lainnya amis tonga de bagason jasi marwahani Tuhan ditabay pasu-pasuna go las ni roha dihita salhutna dilas ni rohanami adong do di papunguhami imadus ni rohatta 50 mamang buru nama bayar sada 10 pitu bayar 2 5 bayar tolu pungu masude na di papunguhami godangna 7.675.000. Amin. Aten nama tua do honon nami titin natin opa hodong les ni rumah. Molo tungod do pena bui tarpapunguhami Tuhan tamangko kya kapasu-pasuna. Matutu. Songoni masih kami damanin na jumorlang. Mulai ate mak. Bahan malaguna na hisa-hisa na eh. Bahan naman. Napasok ijolo ba ijolo? Pupasaha jo di boru bere do tibe bere. Ati adong nagsidok ko muna lalan naon sikot nama siya kita. O nga be, natutuan namin nabok kami siya kutamarit tuluan. O nga be, ajadi dari tong-tong tau lagi mo doko moleate tua mata debata pardengga basa disiala si de olong ni rohana. Di bagasa sadareo bodo mamuka ulaunnya mangburu taraja samosir mamuka di bagasa dame jalatokin na itong tong marujung di bagasa las ni roha dia mangburu nami dot naburu nami las roha nami naburu las roha nami mangburu di bagasa nulaut tas sadarion tarida dei diberi kami do dia kapar jongjong ni saluhut akaraja ni hula-hulam imahasa ngapon molo dia hadap Batak alani emang buru na buru saya yang mama masuk tuhatta saya tong dilihat dia mau kagejang ni umur doa kesehatan asa di hari-hari yang mengihut boy tong udah muak kana ulah kana dengga terlumobi batu akabere namion asa yulahon kana ulah kana dengga di tonga-tonga ni keluargana matutu alani emang buru sepanjang umur mamang buru jala tong di ramauti Tuhan terlumubi mah dibere nami dohot buru nami dison dibere nami do buru nami yahu bege hatanya kana matua rahasia kebahagiaan sada rumah tangga ketika Allah kita menerima kekurangan do kelebihan di pasangan tak ale posroh aku dia mupa dua sebagai seorang pemimpin sebagai seorang pendidik pasti ikon ulah mui di tonga-tonga ni keluarga muna
Jala harapan nami, pita-pita nami, imaulah kamu di tonga-tonga ni keluarga muna. Asa anggia keluarga na berbahagia hamuna, keluarga na denggan, keluarga Sitiruon. Atas nama keluarga besar marga nabi itu saluhuna, hakon na dokon di cisi tua-tua, tubuh lalak main na tubuh sikorong di dolok ni purbatua, tubuh anak matok kamu tubuh boru, dongam muna mai saur matua. Asa bintang na rumiriso butung na sumarop. Anak pedi hamuriris boru peting torop asai nilang nakaro tabuang ko paridian tungtu dia behamu menadua mengalakah di sima dabo memunakan nauli jupang akana jinalahan pade nami leng pasato pariden di pasu-pasu mahami tu bere nami dok boru nami asa anggia mamasu-masu amata debata takok nasi dia tu dulu di sida bok nakamwal latio molo tua pabagan na lomak malu tua betong nasida tu toruan di sida bok nasida akamol letio bay mamang godang na naho bartusi
bocah doa winang, bocah doa lama. Oras. Songoni mamang boru. Pasat tami parhitiannya ke pasu-pasu. Sahak may tatupang gabian. Mangiyong manang parhorasan. Mula tema. Songoni maraja nami. Nami. Gabi. Neng tuguan nami nama. Bere nami. Gabi mak. Gabi. Dohok boru nami tu jabu. Asay yang sanggiat. Tako akan nauliak kanarenggan. Taperi nasida ka pasu-pasu. Siya saluhut akar raja ni huta do raja ni hula-hula. Bay mamang gobdang na nama partusi. Baik. tanah dua naso jadi sirah.